Jumpa lagi dengan saya Henry Danon di channel Klinik Burung ini. Di sini akan mencoba berbagi lagi tentang kesembuhan dari burung milik dari Mas Sobari dari Ngawi ya. Yang dulu burungnya ada kendala batuk dan gig. Kemudian melalui video-video sebelumnya di channel YouTube, Masnya ini penasaran dengan kanabiotik gitu kan. Nah, akhirnya dicobalah kanabiotik itu. Nah, kita lihat testimoninya. Di sini Mas Subari waktu awalnya mengatakan ke saya, "Mas, mureku di rumah suaranya juga kick. Udah hampir seminggu. Sama yang di video itu, gimana cara ngatasinya?" Maksudnya sama yang di video itu waktu dia lihat di YouTube gitu ya. Nah, kemudian langsung saja saya jawab, stop jemur, mandi, kemudian kasih antibiotik untuk infeksi sel pernafasan, untuk sel nafasnya. Antibiotiknya apa? Kanabiotik. Pembeliannya di mana? Di Ngawi apa ada? Nah, memang obat kanabiotik ini memang tidak ada di toko-toko ya. Jadi harus didapat di toko online. Jadi ada di Shopee, Tokopedia, Bukalapak, itu ada. Harganya 85.000. Kemudian kalau misalnya nggak usah pakai Shopee, bisa lewat saya, bisa saja kayak gitu. Jadi saya akan membantu teman-teman yang memang mau beli itu melalui langsung lewat saya juga bisa, ataupun lewat online juga bisa ya. Oke, pesan satu. Kemudian setelah transaksi selesai, barang dikirim, kemudian sementara burung dikasih larutan dulu, jangan dikasih Super N ataupun obat-obat lainnya gitu ya maksud saya. Jadi untuk penyakit batuk ini, kalau dia sudah melewati berbagai macam obat dan itu dipaksakan seperti itu, walaupun nggak ada perubahan tapi dipaksakan, itu akan menyebabkan resisten atau bakteri itu kebal terhadap antibiotik di kemudian hari. Jadi akan tambah sulit lagi dalam hal mengobati kalau burung sudah terjadi resisten gitu ya. Nah, ini burungnya sudah dikasihkan obat Super N, bagaimana gitu kan. Nah, kalau mau menggunakan kanabiotik, baiknya burung itu kita sterilkan dulu selama 1-2 hari. Jangan dikasih obat-obatan. Kemudian burungnya hanya dikasih dengan larutan ataupun dengan pengobatan herbal seperti kencur ataupun jahe seperti itu ya. Nah, caranya bagaimana? Kalau dikasih jahe atau kencur gitu ya, itu caranya kalau teman-teman banyak yang menggunakan dengan cara itu dipotong sedikit kencurnya atau jahenya, itu satu-satu saja ya. Kalau menggunakan jahe ya jahe, kemudian kalau kencur ya kencur, kemudian itu dipotong kecil, masukkan ke dalam perut jangkrik juga bisa, ataukah nanti ditumbuk, kemudian air perasannya itu diberikan di air minumnya, ataupun kencur itu direbus gitu kan. Nanti airnya rebusan itu setelah dingin kita berikan, itu bisa. Nah, kemudian setelah barangnya Januari itu tanggal 22 itu, alhamdulillah barang sudah sampai. Makasih. Nanti kalau mau tanya-tanya gak apa-apa ya. Siap Mas. Jadi di sini saya akan mendampingi sebisa mungkin untuk membantu teman-teman dalam hal rawatan, bisa telepon ataupun WA. Nah, ini setelah
26 Januari, jadi selang 4 hari, alhamdulillah murai sudah mulai mau ngoceh lagi, meski sebentar-bentar. Nanti kalau misalnya ada serak, dikasih obat apa ya. Nah, burung yang kena batuk dan kik ini pasti serak ya, pasti. Kalau terlambat kita menangani pasti akan serak. Tapi kalau kita sudah punya obatnya, karena biotik itu begitu batuk dan kik langsung kita berikan obat itu, kebanyakan tidak menyisakan serak gitu ya. Nah, kalau sudah lama dan dia serak, makanya anjurannya untuk mengobati seraknya itu lebih kuat, condong ke obat yang namanya SS serak. Oke, ini masih dilanjut kok obatnya yang kemarin. Oke, jadi obat karena biotik masih diberikan terus, nggak apa-apa dan itu tidak masalah. Maaf, mau tanya, untuk obat SS harga berapa? Itu tanggal Februari tanggal 4. Mau pesan obat SS1 ke alamat kemarin ya. Oke, nanti saya transfer. Di sini hujan begitu. Kemudian setelah barang kita kirim tanggal 26 Februari. Nah, sekarang ini tanggal berapa? Tanggal 4 Maret. Jadi berapa hari itu ya? 1 mingguan ya setelah dikasih obat SS serak ini. Kemudian hari ini masnya tanggal berapa? Tanggal 4 Maret. Mas ini mengabari nih, kemarin murai yang bunyi kik setelah diberi obat karena biotik dan SS alhamdulillah sudah kembali normal dan bisa meraih prestasi lagi. Obatnya jempol. Nah, syukur saya juga alhamdulillah burung yang sakit dulunya batuk kemudian bisa sembuh lagi, dan itu juga merupakan kebanggaan bagi kita ya, bahwa produk ini yang kita share ini bermanfaat dan bisa memberikan kesembuhan di burungnya. Nah, kita lihat burungnya seperti apa setelah burung ini sembuh gitu ya. Burungnya memang mantap sekali ya. Nah, sudah pulih, suaranya pulih. Tapi kalau saran saya memang burung ini masih perlu diberikan perawatan ya ke depannya ya. Pakai kanabiotik bisa ataupun SS serak bisa, supaya jadi lebih mantul lagi suaranya. Luar biasa. Nah, tadi kan masih terlihat dia gesek paruh di tangkringan ya. Jadi burung ini dari segi suara sudah bagus, tapi masih ada gesek paruh di tangkringan, itu menandakan bahwa masih ada lendir. Nanti kalau ini disembuhkan sampai totalitas sembuh sempurna, misalkan dikasih SS ataupun kanabiotik bebas, saya yakin burung ini nanti pasti akan lebih luar biasa lagi. Jadi SS itu ataupun kanabiotik ya, itu boleh diberikan untuk burung-burung yang sehat. Jadi kita misalkan punya burung gacoan yang kita sayangi, coba berikan kanabiotik dalam hal rawatan, mungkin sebulan sekali atau sebelum gantang dan sesudah gantang, untuk rawatan tenggorokan burung itu. Saya pastikan burungnya pasti akan terjaga kesehatan tenggorokannya. Dan kalau burung sudah terjaga kesehatan tenggorokan, saya pastikan burungnya pasti akan moncer terus nanti. Karena kebanyakan burung-burung yang juara-juara yang
dulunya juara kemudian rusak seperti itu kebanyakan karena permasalahan tenggorokan yang tidak bisa terjaga dengan baik. Oke, cukup sekian dari saya. Jika ada salah dan kekurangannya, saya mohon maaf sebesar-besarnya. Dan bagi teman-teman yang punya burung kesayangan, kita harus dia payung sebelum hujan. Kalau kita punya burung bagus, siapkan obatnya yang bagus juga di rumah buat jaga-jaga, karena penyakit seperti ini bisa datang sewaktu-waktu. Semoga ulasan yang sangat singkat ini bermanfaat bagi teman-teman semuanya. Salam kicau mania dimanapun berada. Jumpa lagi dengan saya di lain kesempatan dengan topik yang lebih menarik. Terima kasih.